Riapan ia I Madri angwangsul akan kanang sira nanak Ratna Manggali malikanang jagat Dilah. Dai jani bang mémé tugas. Inggih, punapi? Anak pajalan ia I Patih Madri. Matiang ia. Pang sing percuma nyai ngajak liak ka piring mémé. Satondéné nyai nyidang lakar matiang I Madri. Tepesat nyai malipatan pang sing percuma. Singgih titiang Ratu, sampun nang sumanangsaya Ratu, panggiang titiang makakalih sareng mbok titiangé, pacang ngarepang ipun I Madri. Yata samangkana inaka malumaku kuinganika. Mémé bipraya mredana, angrengkep akan kanang pamisisan parikanang Wisnu. Inggih, yén kénten durusang, durusang. Yén kénten Ratu, durus-durus malinggih Ratu. Iya.